Nu cukup seikung ja gin, Fir'aun. Kita-kita tuan guru nih lah, bila pina koyo, sombong, apalagi mengaku harat, kalau dielangi iblis. Aku takutan kalau dielanginya oleh iblis. Apa jawaban? Nah, jadi kita tuh karena belum belajar, belum memaham, tuh nang lalu kadang-kadang jadi urang alim koyo, jadi urang sugih koyo, jadi urang nang pina beisi kelebihan koyo. Koyo ini lalu kada mau tawaduk, kada mau barandah. Nah, sedangkan urang bahari ilmu nang nyawa kaji, ilmu banih, makin baisi, makin barandah. Amunnya kada mau berendah, berarti lalawanannya betinggi. Kenapa jadi betinggi? Nang masuk ilmunya kada bermanfaat. Ilmu nang masuk kada baguna, malah membahayaakan. Nah, oleh karena itu, dari kata kenali diri, kau kenal Tuhanmu. Duduk bujur-bujur di kehambaan. Bujur-bujur duduk. Satu, gak punya apa-apa. Gak punya apa-apa. Jadi santai aja, ngaran urang kada bisi apa-apa. Ngaran kada bisi. Santai aja. Datang saruan urang kada ada nang meheraninya. Ah, santai aja, memang kada bisi apa-apa. Mau diapa? Mau dimuliakan? Bisi ja dada. Santai aja muhanya, ya kaya itu jua. Ya kan? Ini pina. Wah, unda ni tuan guru. Kada ada nang meheraninya kalau datang. Mongol tambuk bangsat, kurang ajar, hantu tambuna ada bakal. Gurunum, gurunum. Apa nang dipinta? Kenapa jadi minta? Karena merasa bahwa seorang punya, sedangkan seorang gak punya apa-apa. Hah? Dulu seorang ulama, habib, wali Allah Ta'ala, nya kada dikenal pang lah. Jadi rombongan maulid ni sudah bedahulu datang di panggung. Siap mahadangi habibnya aja lagi. Ada habib ni terlambat datang. Jadi urang santai ya. Ruangan sudah hibak, jadi disuruh urang habib ni duduk di bawah. Di ujung, duduk ai sidin santai, kada tatahu masa, urang kada bisi apa-apa. Nah, jadi si rombongan ni jua cengang-cengang mahadangi siapa? Nang habib, habibnya udah duduk di bawah jauh. Jadi, anu, kada lawas ada nang pinandu, ah, itu habibnya ja buhannya. Lalu jar anu anak buah, anak buah ni nang pinandu, atuh sidin situ turunan berataan. Mbah sidin di bawah, turun ai, sut. Gabung rombongan ka situ. Akhirnya maulid kada tapakai panggung. Sidin pang disuruh duduk di sidin urang nang nya kada tasinggung, kada maanggap, kada perajuan, santai. Takana kita. Ini handak ketulahan sekampungan kah? Koyo banar, sombong banar, alim seberapa gerang. Nah, bingung urang kenapa jadi rombongan ke situ. Sekalinya, ah, itu ja buhannya tukang patehahakan pemimpinnya di situ. Bapak kami di atas ini. Lalu ada ulama yang berkata di pojok lain, "Man tawadha'a rafa'ahullah." Barang siapa merendahkan diri, Allah yang mengatur cara memuliaakannya. Rombongan turunan ke situ berataan. Tekumpul seberataan ke situ. Situ bakasidah. Takajut panitia, kenapa bakasidah di situ? Jadi jar bubuhan rombongan, "Ini datu kami, ketuanya di sini ya, Pak." Allah yarham Guru Bangil, Bilanya ikut haul di Jawa lawan abah guru itu, di ujung-ujung duduk sambil melihat akhlak-akhlak orang soleh. Santai aja, nya kada bisi napa-napa tadi pang. Lalu santai muha. Jadi maksudnya tuh kada membedakan tah, kada membedakan. Jakanya tuan guru tuh diambili urang beojek umpat, diambili urang bebeca umpat, wajar. Kenapa? Nang kada bisi apa-apa nih syukur jua diambili bebeca. Ini kada. Kenapa cuma bebeca maambili nak? Bungolnya. Kada. Kada baadab lalu hantu ini. Kada bermanfaat ilmu. Kada beberkat, maka berandah cirinya ilmu padi. Malah jaka urang tu maambili bebeca, bebuat. Karena buliknya diantarakan urang bebeca, ada duit bari nang maantarakan tadi pulang nah. Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat baik, walau seadanya. Akhlak pulang. Jaka bahasa Banjar, tukang beca tu punya rahasia, punya kelebihan. Kelebihan sidin milik Allah, berarti kisah Allah nih. Berarti Allah nang maambili kita, Allah nang maatarakan kita. Minta Allah, ini bahasa tauhid nih. Mustahil Tuhan jadi tukang beca. Itu paham sudah kajiannya bertahun-tahun sudah. Ini maksudku pembicaraan kalimat. Nah, kalau Allah baik lawan kita, kita harus baik lawan Allah. Terus apa nang kita julung? Ya pemberian. Nah, terus karena kada kawa mendatangi Allah, julung lawan sidin ini, yaitu tukang beca. Nah, tang. Jadi gitu tukang beca. Sudah guru ai, dibari tuan rumah, tuan rumah lain, unda lain. Nah, ya, harusnya kaitu. Kena saruan pulang. Pian kada diambili guru lah, ai kada apa-apa. Saya kalau pian berjalan sehat ja aku jar sidin. Anu santai ja, kada tersinggung ada apa. Kaitu akhlak. Lalu kada mengalihi urang, kada membebani urang. Ni urang sudah miskin dibebani, beban hidup urang. Apalagi nang dijulung ban setum, ban terak. Maka am jaku kita mencoba, bukan mengaku sempurna, mencoba mehimungi orang. Betasmiah, bawangaran, bin, selesai. Kada usah baamplokan. Yang penting anak nyawa bangaran. Jangan sampai mengiau anak, eh, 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 kada bangaran. Hah? Mun handak menjulung duit, silahkan mahadiah. Mun kada, kada papa, nang penting batasmiah. Nah, benikahan sama, penting urusan di KUA selesai. Selesai di sana, bawali ja lagi di sini. Selesai. Yang penting akad nikah selesai. Menulungi, menyamani, memudahkan orang. Itu pun kita kada ngaku sempurna, kita mencoba melayani, mehimungi, membahagiakan orang. Kada usah dibari duit, kada papa. Ikam tahulah, yang penting ikamnya nang nikah. Selamat sudah. Nah, maka aku nang menikahakan ini tepapalit jua pahala. Tepalit. Kalau hitung-hitung urang baakal, ikam maaflah kada merendahkan, njulung amplop kandal sampai misalnya 7 triliun sekalipun, kededa artinya dibanding aku umpat dapat pahala itu di akhirat kena. Baapa ku mehurupakan atau membedakan atau merendahkan akhirat? Aku disuruh merendahakan dunia. Karena dunia daniyah. Dinamakan dunia karena hina, dihina, direndahkan. Pahala. Maka padilatnya mintu kalo jar, betutuy sekali sama membunuh 70.000. Nah, ya lah, ujar nang laki, sekali lagi 70.000 kali dua. Nah. Jadi jar nang bini tuntung sudah, sekali pulang 70.000 kali tiga. Nah, kalau sekali ini kada Yahudi nang mati, aku nang mati, jar nang laki. Nah, Artinya kan pahalanya gaduk, itu bicara betutui ya hanyar. Ya Allah. Jadi sama kepada guru-guru mengaji yang melajari orang mengaji. Kalau si kuitan menjulung amplop kurang, misalnya se-M, misal. Nah, kebanyakan Pak Haji, jangan bilang banyak. Kalian telah menghina Al-Quran di hadapan dunia. Se-M sedikit dibanding haraga melajari Al-Quran. Melajari Al-Quran akhirat. Pahalanya surga. Surga dengan 1 M kadada apa-apanya 1 M. Jadi si nang kuitan tidak merasa membalas, ini hanya hadiah. Si guru tidak menghitung jumlah karena dia telah menikmati upah pahala negeri akhirat. Ini kada dihitung-hitung. Itu akhlak. Urang bahari melajari Al-Quran nang belajar lalu membawakan anu apa, minyak gas kah? Nah, tanda membantu. Jur jua mun kadap lampu apa nang dibaca? Membawa benyala lampu, lampu semprong aja nih, lampu nang benyala aja. Nah, ya kalau itu si gurunya pun kada mempermasalahkan mau membari mau kada, mau membawa minyak gas mau kada, kada mempermasalahkan. Kenapa? Upah akhirat telah membutakan pandangan kepada yang lain. Tegonol akhirat, jauh gonol akhirat. Gonolnya akhirat nang nyata aja dulu tuh. Akhirat tuh kekal, biar halus bendanya tapi kekal. Ada dunia nih biar gonol tapi kada kekal. Selawas-lawasnya ikam menginginkan dunia dan kada handak terpisah lawan dunia. Ikamnya ja nang karas mencintai dunia, dunia kada mendukung lawan hati ikam, fakta kada mendukung. Pada akhirnya akan tapi kaya apa aja haratnya cinta dan kekuatannya, kam berusaha agar jangan terpisah lawan dunia, jangan terpisah, jangan terpisah, menimbulkan engken, menimbulakan serakah, simpani dalam lemari, tabung, simpani, tabung, simpani, sebigi-bigi kadada nang mengeluarakannya dunia tadi, saking sayangnya lawan dunia. Kita aja nang kancang indah terpisah, dunia dengan fakta tidak mendukung cinta kita. Suatu saat dia akan meninggalkan kita. Namun ada satu kenyamanan yang kita indah terpisah, fakta mendukung, kada mau jua berpisah lawan kita. Di mana kenyamanan itu? Di akhirat, bukan di sini. Letakkanlah cinta pada tempatnya. Jangan mengarasi cinta tapi fakta kada mendukung. Nabi lalu berpesan, "Ahbib ma syi'ta." Silahkan kau mencintai dunia dengan segala isinya. Cuma aku berpesan, jar Nabi, fakta kada mendukung. Fa innaka mufariquh. Kau akan terpisah dengan yang engkau cintai. Nyawa aja nang karas kajung handak indah terpisah, tapi dunianya faktanya kada mendukung. Nah, ada kita indah terpisah dan fakta mendukung, di mana cinta itu benar-benar bermanfaat, yaitu di negeri akhirat. Dari karena itu, walal akhiratu khairun wa abqa. Jadi arti ilmu yang bermanfaat, kenal diri. Lalu tafsirnya, huwa ma'rifatullah wa husnul adab baina yadaihi. Dengan sebab adab yang bagus, yaitu jadi hamba. Ketika berhadapan dengan Tuhan, arti berhadapan di sini, kita tidak bisa lepas hidup ini dari Tuhan. Kita tidak bisa jauh dan menjauh dari Tuhan. Begarak digarakakan, beduduk didudukakan, bejalan dijalanakan, hah? Berabah dirabahakan. Lalu ulama mengistilahkan kata, kau hidup di hadapan Tuhan. Artinya, kau tidak bisa pisah dengan Tuhanmu. Kau tidak bisa menjauh daripada Tuhanmu. Kau bergerak, digerakkan. Kau berdiam, didiamkan. Kau berjalan, dijalankan. Nah, karena Allah dekat, lalu diumpamakan kalimat Arab baina yadaihi. Tinggal orang yang ada di hadapan kita, yang kada jauh dari kita, menggauli, menemani, kada memisahi kita, apa yang kita bawa? Adab, akhlak. Apa akhlak yang harus kita perankan? Duduklah di kehambaan. Orang yang duduk di kehambaan, Allah suka dan senang. Marah besar Allah ketika orang hendak jadi Tuhan. Loco jua munnya alim mengaku alim lah, mun sugih mengaku sugih, lalu model handak jadi Tuhan tah, anu cukup sikung ja gin, Fir'aun. Yang tertulis ceritanya dalam Al-Quran, "Ana rabbukumul a'la." Aku Tuhan kalian. Aku punya segala-galanya. Ini nih, mengakui, memandang, merasa si ampun diri nang baisi kelebihan. Tapi Fir'aun tu suah dielangi iblis. Baelang iblis ngetok lawang nih. "Siapa di luar?" jar Fir'aun. "Ai, maka situ Tuhan. Mun situ Tuhan, tahu nang di luar." Kalah sepatok sudah. Bukainya oleh Fir'aun lawang, masuk. Panya nyaman saku bedapat bahari itulah. Antara makhluk lawan anu nih. Anu, duduk, Fir'aun. "Apa habar nih?" "Kada, unda nih kada habis pikir," jar iblis. "Napa?" "Unda nyo tahu kalo. Unda ni nah nakal, melawan lawan Tuhan. Sampai hari ini nah kada pernah bapikir handak jadi Tuhan. Nyo tahu kisah unda. Unda ni nah kada habis pikir, kada kakaruan guring, kada kakaruan makan. Nyawa unda dapat habar di WA bahwa nyawa mengaku Tuhan. Unda ni handak betakun, alasannya apa? Nyawa betanding ilmu lawan unda kadada apa-apanya. Kita betanding kepahlawanan, ayo kumpulkan, jar iblis, seluruh kerajaan nyawa nang ahli-ahlinya, nyawa jua tukang sihir nyawa. Unda kada perlu turun, unda iblis, anak buah unda setan gin nang unda kirim, habis nyawa ni berataan. Kadada apa-apanya. Jadi pang unda bingung, jar iblis. Nang nyawa mengaku Tuhan tu alasannya apa? Bapikir Fir'aun. Asa bujur jar Fir'aun. Mbah, logikanya kada masuk lalu. Mengaku Tuhan alasan deda. Sudah mulai bimbang antara membujurakan lawan kada, lalu minta pendapat lawan penasehat, Haman. Nah, Haman, wahai tuan raja, ada apa? Aku bingung. Untung Haman ni kada loco. Haman kan bawahannya Fir'aun, kada wani bapander apa-apa. Jakanya nang model sederajat aja, aku bingung ni Fir'aun. Kok Tuhan bisa bingung? Jakanya Haman ni loco nah. Ni orang badiam aja. Nggih, ada apa? Ini nah, bujur jua kah unda ni mengaku jadi Tuhan ni nah? Ya unda handak baampih ngaku jadi Tuhan, karena unda lawan iblis ja kadada apa-apanya. Amun pian baampih, gengsi pian. Sudah teucap-ucap, urang menghormati sudah seberataan. Hakunlah pian kehilangan martabat? Hakunlah pian kada diherani urang lagi? Pian dipadahakan urang mulu-ulu, pelan-pelin, kadada bisi pendirian. Coba pikirakan. Bujur pulang, jar Fir'aun. Nah, ini penasehat nang menjerumuskan nih. Akhirnya kancang pulang jadi Tuhan. Nah, kada apa-apa pang. Kita-kita tuan guru nih lah, bila pina koyo, sombong, apalagi mengaku harat, kalau dielangi iblis. Aku takutan kalau dielanginya oleh iblis. Apa jawaban? Itu aja. Nang sugih-sugih, nang koyo-koyo nih, nang sombong-sombong, kalau belang iblis, maka iblisnya alim jua. Assalamualaikum. Ayo. Nyawa mengaku sugih, suah kah jajak surga, jar iblis. Iblis suah. Suah. Ulang bulik, oh, di surga. Zaman nang hatan imbah kada mau sujud banar ai diusir dari surga. Itu pun masih sawat masuk, menyelinap lewat ular, bemasuk ke dalam parut ular. Karena ular masih keluar masuk bebas. Hah? Nyawa. Bisi apa gerang, jar iblis? Ngaku sugih. Unda suah di surga. Bahkan nang alim-alim, nang koyo-koyo. Seberapa kealiman nyawa? Dosen koyo. Unda, jar iblis, tahulah, unda dosennya para malaikat. Malaikat tu murid unda asalnya. Di langit pertama unda maajar, di langit kedua unda maajar. Iblis pernah jadi guru. Cumanya kada suah mangaji Nur Muhammad itu aja iblis tu. Kada mangaji sabab, kada mangaji rahasia. Jakanya mangaji rahasia, di dalam diri Nabi Adam ada sir, ada kelebihan yang Allah kasih yang harus dihargai. Kelebihan masing-masing ada. Maka karena itu, orang yang beriman, orang yang menghargai orang lain. Karena di awak orang lain ini ada sir yang diberi oleh Allah dengan kelebihan masing-masing. Jangan kau hina siapa pun, apalagi orang itu Islam. Karena sesungguhnya martabat orang Islam lebih tinggi daripada martabat Baitullah. Baitullah nggak boleh dihina dan direndahkan, apalagi orang Islam. Orang Islam yang maksiat, ya Allah, apakah kami perlu hinakan? Jangan kau hinakan. Yang kau ucapkan hanya salahkan, tapi belum tentu mereka hina dari diri. Mereka memang salah, tapi belum tentu mereka hina dari kita. Belum, bisa jadi kita yang lebih hina dari